truk kan tabi anay kun kay gawat tunog kung san daraan tali ikaw dyan ini time na bisan hindi mas schedule mga pelangga nga mga tagparmati oras sa pagpalagad alas 8:16 no alas 8 nga pagpalagad ipabati ta testimony kang parinti taman Antonio pro line plido na middle name ng Antonio sa tigbubulo nga kung paano na ayat na kang Roming Antonios Miracle Oil. Mga kabyanan, kaimaw ang Evergreen Herbal Capsule. Amo jaban wang kapsula nga inyo gid gamiton. Kaya tanan nga sobras lawas ginabuhinan, agad hindi kamo magbalatian. Ang tanan naman nga kulang sa lawas, dugangan nga mga vitamins and minerals ra agad magpangsyon kamayan ang inyo mga different parts kang body ninyo kung mga parte lawas nyo kung kulang vitamins ang kinahanglanon mga kabyanan nagabagdown ta na nagablatian ang aten lawas. So kung gainom ka mo kang Evergreen Herbal Capsule makabulig riya kay ginapasaka inyong immune system, ginapasaka inyong resistensya. Na, amori ang mga kabyanan, ipikto kang Evergreen Herbal Capsule. Gaymaw man sa pagpalagad tang 27 restaurant kag resto bar, no? Diyan sa Punta Siwol. Punta ka Siwol sa Barangay Sentro Norte, no? Bo na amit yan mga pagkaon ng daw kag bat. Soy kung anong raha dyan, no? 27 resto bar. Gaimaw sa pagpagalagad ta, mga kabyanan, ang diyang Gonzales Store. Ang Gonzales Store sa Barangay Lamputong, Colasi Antique, baligya tanan nga grocery items. Kompletorya, amo man frozen foods, may price gas, man sada may ice cream, kag amo man wholesaler, retailer sanda, kang diyang soft drinks kag mga beer, no? Ang alak nanda dyan, barato, mga kaabyanan. Barato ang anda nga alak, rugyan. So, ang tunay dyan, ang mga taga-north nga bayin kang Kulasi, mga northern barangay kang Kulasi, dyan kamugid, bakal sa Gonzales Store. Amo man, di maus pagpalagad ta, ang diyang ilas bike shop, ang ilas bike shop na pahamtang sa Lamputong man. Ang tanan nga klase bisikleta diyan mabakal. Kang tanan nga spare parts diyan man mabakal. Basta di kalidad ng bisikleta ilas bike shop. Si Nonoy sa Nonoy Binangunan, kung ano man ipakid anyo to klase binangon masunod design na. Masunod ang design. Tanan nga may tarong nga ginasalsal. Himuon ni Nonoy gid sa Nonoy Binangunan sa Barangay Caridad, Colasi Antique. Gaymaw sa pagpalagad ta, mga pilangga nga matag parmati, ang diyang tumandak marketing. Ang tumandak marketing, napahamtang dya sa may Sentro Norte, Colasi. Unahan balay ni Tay Conrad Maayo. Sa tuo nga bayan nga karsada kung Norte ka mo nga magpasibaste ka mo. Dyan nyo agtonan si Matt Ungon sa Matungon. Lang. Ano ginambal ko? Matungon. Tumandak marketing, no? Sa Sentro Norte. Tanan nga machineries, diyan mabakal. Generators, gamit sa panguma, pangisda, mga kabinan Mr. and Mrs. Ludwig Picasso, amo ang tag-iya. Gaymaw man sa pagpanagad ta, ang diyang JMAT Auto Repair Shop. Kung i-repair talaga sa sakyan ang kinanglan, ninyo sa sakyan nyo ay may gaba, kag gusto makidaan,
darajan kay Matungon sa sa GMAT Auto Repair Shop dyan sa Sentro Norte man sa Quiapo. Alas 8:21 sa atin nga pangalagad ang DILG nag-apilar sa mga mall owners. Hindi pagpasadlan ang beken bakunado. Man mo banwara ka gyapon kang porsyento kang mga Pilipino ang hindi kitna gyapon magpabakuna. Diyan tiki taas gyapon ang ginatawag vaccine hesitancy. No? Traka gyapon kang porsyento ang hindi magpabakuna. Dapat may survey ng mga kabayanan eh. Agad mahibaluan kang gobyerno, kag kung may baluan kang gobyerno, marasones kang tao, pwede nanda matrobulsyon. Kag i-counseling. No? May iba yung karabanwa nga hindi magpabakuna kay may mga sakit, di ba? Nahadlakan nga kung mabakunaan, basi makatrigger sa nasakit na ginabatyag. Ang pagpabakuna nanda, no? May dyan kaya nga hindi man magpabakuna, kung hindi amor yung klase ka brand, ibakuna ka na. No? May iba man banuang hindi magpabakuna, bangod nga wala nagapati sa COVID. May dyan man nga hindi magpabakuna, kay para kananda, mabulong naman ang COVID. Amor yung mga kabiyanan, ang pira ka namit lang tanga piragin lamang kung may iba pa nga mga rason dyan sanda. Piragin lamang niya. Ka mga rasones andot may vaccine hesitancy kita nga may experiensyahan. That's why nga hindi magpabakunang iba. That's why nga may mga unvaccinated mga constituents kita kag pumuli sa tike ang wara gyapon bakunahan. Na makabayanan. Remutin bala ato imo miracle oils balay. Mga kabayanan, bilin ko lang to. Okay? Diyan sa bita, kay nato ka dali ko, apit ko nimo, abikos baryo imo balay sa tramnan ko gali. Sige. Mga kabayanan, amo dyan ambal ka di. Hoy, mga stall or mall owners. Kung palihog, hindi ninyo pagpasudla ang mga kabataan. Tiko, galing warati ang bilo sa edad ka mabata. Halin na 12. Panaog na ang hindi pwede salad. No? Nagakuon ti abayak diyang mga malls eh. Nga inaba lang ko no sa 5 years ang mga bata ang hindi pwede makasalad sa mall. Meaning ang bata mo sa tuig, 2 tuig, 3 tuig, 4 hasta 5 tuig hindi anay sa mall makasalad. Pero kung bata mo 6, 7, 8, 9, 10, 11 pwede rin na banwa. Para ka nandata na sa mga business group, no? Ang anak na LG ito, basta bata lang, urati age to. Kung hasta diin kutod, ang edad ka batang hindi pwede. Ang inapangabay lang hindi pwede, sudlan. Dapat maklaro dyan mga kabiyanan mo. Sa puro lang panawagan, no? Ang panawagan kag mga announcement na rin, hindi na rin ma-converts as an order because rada ginahimo verbal gid lamang, pangabay gid lamang. You cannot force the malls nga imponer nga imponer gid, not until siguro mati kung may dyan order nga hindi kayo papsadlan tisundon na nanda si kano mamultahan na. Ang ating oras alas 8:26.
sa aton nga pagpangalagad, mga kabiyanan sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang nga balita. Huwag nga pong tapos ng ospital sa Sibaste. Huwag nga pong matapos amori among ay kinpalabtog nyo ubrahanay dyan. Sagi mo ka pungontrata kag subcontract, hindi nyo lang makaya. Naga-suprer na ang taho sa epikto kang inyo ginahimo. Na dapat natapos ng ospital dyan kag nagamit doon ka mga pumuluyo. Iwanan mo ginahapandak ba ibang sandas po dyan makanti mo mga opisyal mo kontraktor man. Mga opisyal man mga kontraktor hindi nga ni pamilya. Mano ka dyan? May intrati mo dyan bisan may lisensya timo kung hindi timo buol kang kontrata kay interesado man sanda ano mimo mo gid bisan wanan mo ka qualified ang lisensya gamitan mo bisan mag-over qualified man banwa kag qualified ko sa amor ng project bangad nga ti ang NFCC mo ako ng net financial statement mo certificate, makabinan, ang mas taas kumpara sa ginkontrata mo. O kung kaya kang NFCC mo. Pero ang bakal timo ka 20 million tapos ura man ta sa kung ano nga sugid 20 million larang project dapat makabianan. At eligible man ang kontraktor nga nagbid. Ganyan problema, bagkan sandat nagapobra, ginasab gani. Sino nagasab? Pamilya kami, Jordan sa Sibaste. Sino o pabi? May iba pa o? Amora mga pinarangga ta pramati. Ang oras sa pagpalagad, alas 8:28. Mabalik blakos dilig lamang mabuhay. After this, mga pinalangga nga matang paramati, gani, standby, kamo sa atin nga pagpangalagad. Tablet, partner. May ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sa oxidative stress. Vitron, tablet, partner, ang mga factors nga nag-contribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balance nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa hatlo kayabok. Sus, naga-iga ka na dayon mo. Vitron, tablet. Amo gani, partner, nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet aprobado sa Food and Drug Administration, mabakal sa mga butika. Ako si Dr. Thea Abigail Fartich, isang private medical doctor. Ang Life Extension Vitamin D3 ay isang vitamin hormone na sumusuporta sa pagprotekta laban sa sakit na cancer. Ang Life Extension Vitamin D3 ay mabisa rin sa pag-control ng blood sugar level lalo na sa mga diabetic patients at iba pa. Ang Life Extension Vitamin D3 ay dekalidad, puro at epektibo na food supplement na kailangan natin araw-araw. Kaya as a medical doctor, inaanyayahan ko kayong lahat sa pag-inom ng Life Extension Vitamin D3. Ang ina ang pinakabago at epektibo na herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Ako si Jim. Bilang estudyante, sako kag pressured ako kada adlaw. Naganubo ang akon enerhiya tungod kulang sa nutrisyon kag bitamina. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagpagsik kag nag-uptick ang akon memorya. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar.
Maayo nga balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehas ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok ng pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Iyari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's VitaPlus mabakal sa mga masunod na poultry supply, Bija sa Banwakang Kulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ang mga poultry supplies, Bija sa probinsya kang Antique. Oras sa pagpalagad Banwa, alas 8:31. Balik sa aton nga pagpangalagad. Sa palatuntunan ang sabat sa likod kamay isyo kag Jaga Broadcast Rogya sa radyo natin Kolasi. Imaw ang inyo tagalagad Roming Antonio. Mga kabyanan, ang aton nga palatuntunan ginaimawan, no? Kang jang Grand Bakiro. Ang Grand Bakiro, Rogyan na mga kabyanan sa may sa may barangay Kamansihan, Kulasi Antique. Kung mag-unwind ka mo to, agtok mo gid sa Grand Bakiro, namin lugar na to. Ginaplagyan inang Lisel Joan Alohipan de los Reyes. Gaymaw man sa pagpangalagad ta, si SB Julay di makutak. Sabi sa oras suguon mo standes dyan sa serbisyo publiko. Amo man si SB Mami Pilar Alosilha, imaw si Boy Larry Alosilha. Padayon nun ang ginimo ni Mami Pilar. Si SB Boy Ala Alarcon, tandas dya magalibot kaga ara dya i-istoryahan mo, kapramugno, kag mabinuligan. Gusto na may kasulayan ng pangginawita, Rugya sa may Banwa kang Kolase. Gay mo man sa pagpangalagad ang diyang Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading sa Sentro Sor, Colas Antique. Kung gusto nyo magbakal, kamapinta nga may kalidad, dyan ka magto sa Julius Paint Trading. Itimplahan panandang kolor nga angay git sa inyo balay. Ang oras, alas 8:34, si President Duterte, kundi may meeting tana sa 20 or 95 ka mga congressman, man-anyo ano ginendorse na, sino ginendorse na? Si Bongo bilang presidente, kag ang running mate na, amo si Sara Duterte. Swerte ni Sara, no? Marcos Duterte, Bongo Duterte man. Yung raman problema, kung buligan ni Bongo, kagrupo, kang Pilipilaban, si Inday Sara, raman sandati vice presidente. Ang ambal ni Presidente Duterte, kato nga Bongoon na si Inday Sara, naanalat na to. Ay kuno ora kamaan tana sa desisyon day Sara, hindi man gid ko tagali ka to Hindi man gid nila na pagkontrahan. Sa tawag lang nga bata na mga kabyanan, no? Sa tawag nga bata na hindi na pagkontrahan mga bisan prodigal daughter pa ba o kung prodigal son. Bato doon gyapon na kang ginikanan. Amo lara kung mangara ginikanan sa bata, karaan daran. Kung sandaanan pwede ka pangara ginikanan kag ang nanay tatay kag ang nanay kag ang tatay sa bata. Pero pag involved no gani ibang tao banwa, bisan ano klaik bata mo kis aga lapot sa punto nga kampihan pa kini kanan. Bangad ngati dugo mo. Daw rin bawa ng rabanwa ti palangga gani bisan ni Satanas bata no ko ni Lucifer.
Palangga man ni Satanas, bata na. Mura ko kumaan kung sino dyan na bata ni Satanas. Amurang implo natan mga kabyanan. Nga although, Sinday Sara, wara gid nag muno-muno sa natatay about sa lansar na. Kag may imaw kay BBM. Ha? Nga katodo na agat sanda. Ano ta na Sinday Sara jaman? Diyan nga ginaupiran magpresidente sa grupo ay nag-vice president sa Bongo, di tana. Pero sa administrasyon, mga kabayanan, ang andat na ginakampanya, Bongo Sara Duterte. Bongo Sara Duterte, pero kung may grupo man sa Bongbong Marcos, Bongbong Marcos Sara Duterte man darawaga daragin ni Sara. Nami, gidman kung darwa, tanaga darak ni mo, no? Kay hindi, kagid malingkang. Pero kisa diyan ka malingkang. Hay sa banget sa sobra nga, banget darwaga kwang ni mo. Example ba, darwag dapit kini mo sa kahon. Nagbuhi ang sarahay, pinsar ka sara. Ginakaptan, gurot ka sara, sarag ni nagbuhi man. Kung di urar gintiga lalayk ni mo, duraan ka mo. Tumba ka o. Because kadarwa ang darak ni mo. Mga kabyanan, tiyang pamangkot, kung daraan kang pinipilaban, Sinday Sara nga mo ang running mate ni Bongo, ano mahambal ni Marcos sa karon? Oras sa ating pagpangalagad, alas 8:37. Ano ang mahambal ni Marcos? Tikoon mananda, sige yan mananda kung nanda man ginihimo nga Bongbong Marcos, Sara Duterte tandem. Kag, kung buligan man ni President Duterte para sa nga si Sara mangin running mate man ni Bongo, ti andat na inisyatibran. Pero dapat paintindihan gid kang grupo ni Sara si Bongbong Marcos basi mapinsan so rehib lang Sinday Sara nagabonggo manaw. Kuno na yung urat among gusto niya na prognasportahan latakan ay basi lang maglabot sa punto mapinsan si Bongbong Marcos nga jak nakan Sinday Sara basi blakon digto man spiak bolig kontra ko kay Bongo ay kumog na dara ni Bongo. Na amor mo bagay dapat mapatch up. Agadura ti imunay. Politika sobra kay imunoy. Sobra pa sa pagigugma. Alas 8:40 sa atin nga pagpangalagad sa sabat sa likod kamisyo. Kay imaw ang diyang Stronghold Insurance Company, kola si branch ninang Susan Tamba. Kung gusto nyo magbakal kang insurance nga favorable kaninyo, ang anda interest, kag kung gusto nyo naman, magbakal kang baras, kag mga hollow blocks, dyan ka mo agto sa likod kang Motor Star Display Center. Kay imaw, idyan ang Mr. Donut. Ang Mr. Donut, kung magalin ka mo sa crossing pala dyan sa crossing ka Mercury Drug, may crossing dyan na pabukid, pa Petron. Rigyan ka na Banwa sa Petron, ingat ka Petron, dyan sa Banwa ang Dalang. Ang Mr. Donut. Diyan namit mga donut kinabligya dagit. Kag sa pira kadlaw, ma-open pag idyan ang snack house. Nga may mga lawas ka baka gina-serve. Na ang tuni dyan ang Mr. Donut. Gayong mo man sa pagpalagad ang Signrace Advertising Incorporated. Kung gusto nyo paimo, tarpaulin, tanan nga printing material, stickers, billboard, signboard, binoboard, agto ni sa Signrace Advertising Incorporated.
mga pinalangga nga tag para mati. Oras sa ating nga pagpangalagad, alas 8:41. Mga kabiyanan, oras sa atin nga pagpangalagad, alas 8:41. Diyo ang balita pagid nga may military exercise nga ginapatigayon sa Patnongon ng Tike. Sa Patnongon ng Tike. May dyan mga kabiyanan nga military exercise. Ang Air Force, Philippine Army, kag Philippine Navy. Ang barko to ka Philippine Navy daw rugya to Manwa kang Domingo dumungka sa may Lipata Port, no? Rugya nagdungka sa Lipata Port, no? Ano nga barko to Philippine Navy, bahal nga barko? Kung magkuon ka banwa nga military exercise, ginagauge ka ginasukol ang readiness kang aton mga hukbong himpapawid or Air Force, hukbong pandagat, kag bakan ti hukbong nagpababago. Kag hukbong panlakas. Ano na armed forces bla? Mga kabiyanan. Na mga kabiyanan, amuri ang matabo nga sa joint exercise nanda, military exercise sa Patnongon, gauge tanda ang readiness, i-combine ang readiness, no? Kang tatlo ka ano tawag ka dyan? May ang atin armed forces, may dyan na mo nga mga grupo nga Air Force, grupo nga Navy, kag armed forces mismo, no? Ang Air Force so dapat may aeroplano riyan, no? Dyan mo ang anda gamit na nakara, helicopter, ano man ang klase aircraft. Ano may aircraft targaman? Ang rang F-50 nga halin sa may South Korea, no? F-50, no? Ura pag ti mga fighter jet nga F-15, F-35, nga halin sa US, ay mostly sa US tagbaal mo. Ano pa, no? F-15, F-35, na F-16. Mga kabiyanan, ura taten F-50 sa Korea na nagalin, pero okay man. Amora ang anak ka Air Force, no? Ang anak ka Navy, ti Barkuria. Hayang aten defense system sa pungsod, defense system, kinahambal ko, defense system, mga kabiyanan, may sa himpapawid, may sa lupa, kag may sa dagat, no? Tingbundran kung ano karidi. Nga just in case mga lusubon kita makabiyanan ka China, hindi bla kita malagyo. Yan. Training lang sanda, sukol ang aten readiness. No? Amo mala na matabo. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Amo man lang ri ama, tabo.
Oh, sige. Magabalik ako ha. Sa dili kid lamang magbuhay, standby ka mo. Ha, standby ka mo. Hay may 15 minutos pata sa ating pagpangalagad. Mabalik ako pagkalipas lamang kang pira ka importante nga pahibalo, standby. Ang ina ang pinakabago kag epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. Bilang isa ka empleyado, nabatsagan ko ang kakapoy kag permistress sa kadamo sang trabaho. Pero sugod sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, aktibo kag mapagsik ang lawas ko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang idulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. O anong nangyari nang meron po kayong diabetes, nagkasugat po kayo matagal ang hilom? Ano po ang nagawang tulong ng ating Rise Herbal Coffee, sir? Wala po nang magamit pa ako ng rice coffee, doon ko na po naramdaman na nawala na lang po biglang sugat ko. Nag-magic. Bigla po siyang humilom, totoo talaga po. Payo ko lang po sa mayroong mga diabetes, subukan nila ang rice coffee, dahil talagang subok ko na talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Gusto mo bala ang magdasig magbahal kag magbugat ang alaga mo nga baboy? Mag-Strong Vita! Hina bala ang gatas kang imo na yun? Mag-Strong Vita! Ihalo ang pulo ka gramo nga Strong Vita sa kada 5 ka kilo nga feeds. Sa 3 lang ka bulan, bugat rin ang baboy mo. 90 hasta 120 ka kilos, pwede rin ma-dispose. Bahal ang savings, bahal ang ginansya sa Strong Vita. Strong Vita para sa ekonomiya. Strong Vita. Ang caffeine na nasa mga energy drinks ay nakapagdudulot ng palpitation ng ating puso. Ito'y masama sa katawan. Dati kasi nagtitake ako ng yung energy drink, nagpapalpitate ako eh. Ngayon, ang ginawa ko, nag-said, Panyawan Plus ako, yun, nawala yung palpitate ko at nakakatulong sa akin na hindi ako agad inaantok at maging normal lahat ng blood pressure, yung sugar ko. At ang ganda naman kasi nitong said Panyawan Plus capsule, wala siyang side effect na herbal siya. Ako po si Dante Oresa. Yan ang galing ng Shed Marketing. Sige, Angie. Ipapadala ko mamaya ang pamatay ko lang mo. Salamat, ate! Talagang dakila ka, Bea. Ganyan lang talaga. Pasan ko ang responsibilidad para sa mga kapatid ko. Wala sila ng identidad. Dapat, di ka nagkakasakit. Oo naman, Jenny. Di ko kinakaligtaang mag-guard araw-araw para iwas sakit. Kaya tinutularan kita. Lagi din ako naka-guards. Pagdating sa pamilya, lahat kayang-kaya. Mag-Guard C Calcium Ascorbate araw-araw. Katawang healthy, achieve sa Guard C. Isda mo! Wag pa kaayo! Uy, suki! Ba't sa mani mo ha? Lapya lang ako, te. Adwa lang ka kilo. Ay bayad, oh. Uy, salamat ha! Balik-balik ba ya? Ate, ako sukli na yun ako. Hala, hasan siya! Nalimta na ako! Memory problem? Icuramed yan. Sige, te. Salamat, ha. Uy, imong isda na bilin! Nalaunsa. Palasa ng memorya. Pag-abot sa memory problem, mag-Curamed na. Curamed Herbal Capsule, laban mo to. Are you looking for quality furnitures and appliances? Come to NIG Marketing Corporation. NIG Marketing Corporation, dealer of home appliances and furnitures such as refrigerators, split-type aircon, washing machines, gas ranges, amplifiers, speakers, dining tables, Duretex foams, sala sets, steel beds, LED TVs, dividers, Latera, and many more. With its new brands located at Alorod Building, National Road, Centro Poblacion, Colasi, Antique. Come and avail their very low cash and installment rates. NIG Marketing.
We bring happiness into your home. Joint pain. Mahimo nga ang ginhalinan, amo ang injury nga naga-apekto sa imo ligaments, nga amo ang nagaangot nga tissue sa pila ka mga tulad nga kung magisi ini, magaantos ka sang ginatawag na torn ligament. Makabatyag ka sang daw ginapisga, daw ginipit nga sobra kasakit kang nagadulot sang palanghubad, palamula sang panik, kag tuman kasakit kung ihulat. Hindi na pagpaantosa ang naganinit nga kasakit, ang palanghubad kag pag-antos sa paghulat. Hapla sila sang Nance Liniment Oil. Nance Liniment Oil, isa ka natural remedy para kuhaon ang pananakit sang joints, dala na ang palanghubad kag palamula sang panik hasta magbalik na sa normal ang imo panghulat. Nance Liniment Oil, hindi mahapdi sa panik, nagapalanuksok ang iya kabugnaw para kuhaon ang nabatyagan nga pananakit. Nance Liniment Oil, essential oil para instant relief sa ginabatyag na daw masuka, ginadaga, pananakit sang tiyan, trangkaso, sakit sang ulo, palangatol sang lawas, irritable bowel syndrome, isa na diri ang pananakit sang sulok-sulok. Nance Liniment Oil, mabakal sa mga butika. Nagadamo na ang nagapamatuod nga nag-ayo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kailan ni almost, pagka tomorrow kapis. Galingin ang ulo ko, tapos gasakit kami ang kilid ko. Tapos sabi ko nag-ihi-ihi. Sang pag-inom ko sang Santon Plus, nadula na ang pananakit sang lawas ko. Galingin sa ulo ko, tapos normal ang ihi ko. Maging salamat sa Santon Plus. Kamu man, mag-Santon Plus Herbal Capsule na. Balik sa atin ba nga pagpangalagad sa palatuntunan ng sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Ang ating pagpangalagad kay imaw ang Papindo. No? Papindo Refrigeration Air Conditioning Service Center. Diin riya sa nga angit kang entrance kang cemetery, municipal cemetery. Ha? Kung dura garamig aircon nyo kag-ref nyo, ipakid-an dyan. Sa unahan ng Wisam Electronics and Service Center, tanan na mga gaba kang inyo nga mga gamit sa balay, stereo, washing machine, TV, kag iban pagid ha. Gusto nyo ipakid-an, dyan nyo daroon sa Wisam. Ha? Sa unahan na lang. Kag amuman ga imaw ang J. Carlo Repair Shop. Kung raka gaba sa rakyan nyo bla, kag gusto makitaan, daraan nyo sa J. Carlo Repair Shop. Sa kilid lagid kasi res terminal, kag kung pagwapuon nyo sa rakyan nyo, hugasan bla, ikarwas, dyan nyo daraan, pagwa na kakanang-kanang mga kabyanan mo. Si Steve Aguilar ka pamatis, Barangay Tubudan, San Jose Antique, good morning, ha, mga kabyanan. Kay Steve Aguilar kag sa kay nung kanya ha sinong Joyce Calona no diyan sa Barangay Batunan Norte. Gaimaw sa pagpangalagad taman ang Jimar Tibals Litson Manok and Concrete Products. Ang Jimar Tibals Litson Manok and Concrete Products, Litson manok, barbecue, limpo, dyan mabakal, pati ang pagpahimo, kamo kang bangko ng simento, lamisa ng simento, moderno ang design, dyan kamo pahimo, gid sa Jimar Tibals Litson Manok and Concrete Products, kinaparagyan ni Mr. Jeffrey Martinez Bolben. Jean Javier, good morning from Ilocos, halin sa Naba dyan, Naba, taga Naba ka Jean Javier, amo dyan Naba nga taas. Kag kay Kapitan gali diyan Belarmino no. Bus ka buwire ni kapungko ang kapitan si Kap Belarmino nya. Kag sa ka-formal klase nga kapitan di si Kap Belarmino. Teka pa nga baboy mo to na ayad rin kami kalowel, na ayad kuno galing daw may barik luta na. Ang pilas baboy ng bahol to. Na ayad na karumian tonyos mirakalowel. Oh. Okay. Ga imaw sa pagpangalagad ta ang jang Melson Paul Internet Cafe atubang kang Sinistar. No? Sentro Norte gali na si Jean Javier. Sa atubang kang Sinistar ang Melson Paul Internet Cafe ang gina-offer serbisyo parehas kang PC rental, photocopy, encoding, scanning, laminate, abay magpa-ID. Na amora mga kabyanan. Okay.
Kaga imaw man sa pagpangalagad ta, si Bubilim nagakuon, kung magpa-deliver ka mo ka baras, kag simento nga federal, agtonis dadang sa pardahan ka series. Kag Omni, ang Omni kabaligya talang nga hardware items, construction materials kompleto kag barato. Igdan ka mo bakal sa Omni kay man ang stocks na direct target halin sa may Metro Manila na Amoria, mga kabyanan. Okay, balik ta sa atan nga pagpangalagad sa Facebook viewers ta kwantanay no, ma-enteray sa atan Facebook live adyan na biyara ma-entanay kaya may masahan ta sa cellphone ta mga kabyanan kung ano ang mga messages sa atan nga cellphone.